Benefisiáriu uma-kain 40 iha postu administrativu Same Vila kontente bainhira hetan apoiu ai-han Baksolok Natál husi emprezáriu Bedford. Hafoin simu ai-han husi empreza Bedford, José da Costa hanesan benefisiáriu husi aldeia Bubulau, suku Tutuluro, sente kontente ho apoiu husi emprezáriu Same-oan ne'e. Reprezentante benefisiáriu husi suku ualu ne'e hatete, ema laran-di'ak hanoin di'ak hodi oferese ai-han iha tempu Natál no tinan foun. Reprezentante administradór munisípiu Manufahi, Manuel Henrique Noronha hateten, governu lokál iha munisípiu agradese ba apoiu husi kompañia ne'e. Tanba ida-ne'e programa ne'ebé mak husi kompañia rasik hadomi ita-boot sira fahe. La'ós fatin ida-ne'e de'it. Iha fatin balu-balu tan. Agora, iha suku balu ne'ebé mak la simu, la signifika katak sira lakohi, lae. Dala ruma sira hadomi katak ami hela ho ida-ne'e lai, bele fó ba parte sira seluk. Sira hein ba segunda faze, aban-bainrua kompañia sei sente hanoin bele ba kota. I sei sente dehan ba ida-ne'e, hela ho ida-ne'e ona, agradese hanesan governu lokál, atu hato'o katak kbiit ne'ebé mak kompañia iha, fahe ba ita-boot na'in hira, reprezenta ba suku hirak ne'ebé mak mai. Emprezáriu Bedford Afonso Xavier Maukei hateten, ai-han ne'e ba família sira atu kontente netik iha loron boot ida-ne'e. Nia laran, hamutuk ho ita-nia maluk jornalista oan sira, ba deteta hetan ita-nia maluk kbiit-laek ho defisiente balu ke loron hirak liubá ha'u bá fó apoiu tiha ona, hanesan mós daudaun agora. Ba la'ós buat barak ida, buat simples buat ida, mas hatutan de'it ba sira-nia loron ida rua ninian de'it. Tuir ha'u-nia forsa no kbiit. Tanba loron boot, dala ruma ita la hamutuk, ida-idak iha ninia fatin, hanesan mós ami iha ami-nia fatin, iha maluk balu ke ne'ebé mak iha kbiit, iha forsa liu, sira bele halo atividade oan ruma, maibé ba ita ne'ebé mak menus hosi ita-nia kapasidade, dala ruma ita hakmatek iha uma de'it. Ladún sente katak loron boot ne'e oinsá. Tanba ho ida-ne'e. Tuir observasaun Timor Post, família vulneravel ne'ebé hetan apoiu ne'e mai husi suku Letefoho, Holarua, Tutuluro, Babulo, Grotu, Rotutu, Daisua no Betano, no kada suku ema na'in lima. Antes ne'e, empreza Bedford apoiu ona ai-han báziku ba maluk komunidade uma-kain haat ho defisiénsia na'in rua. Emprezáriu ne'e oferese diretamente ona ai-han no haree faluk Joana Camões iha Sesurai no promete harii uma ida. Aleinde ne'e, apoiu mós kalen tahan 30 resin ba uma-kain ida iha aldeia Kotalala, suku Letefoho, postu Same. Husi Manufahi, Luis Casimiro Lopes hato'o reportajen.